Ayo, semangat! Semangat, Lampung! Ayo, semangat! Semangat, Lima lagi. Hah? Lula. Oke, puawa. Bahaya. Oke, posisi. karua. Profesional. Ya, nunu. Kalah, min, saya kalah. Semangat, cepat, cepat. Ya, ole, le. Bagus dah, Lowalangi. Hah? Lau ba ila tapa. Oke, baik. Oke. Hadani lau betul wasit. Lagi dia saya mati. Dia saya. Tidak apa-apa. Seru ya, seru.